Sina Otiaboy Kuma Bezrati Shamreni Meresha the Sherta Menuelai Kakasaya Noshiadanai Kakasiti Ka Metpati Abba Kulitikero Henkehel Koseye Edemini Akin Makiswa Lehiweti Lakiswa Ilatilukum Arahe Mahakida Ida Hivo Dinalidina Kukavel Diana of Heflukum Antun Ida Hivo Lukum. My commandment to you is this: you love one another as I have loved you.